kergem mahu ja alla , siin on on ju , lülitatakse usu vana alguses või siis KGB ettevalmistuse lülitatakse alguses . vana Ja mida aeg KGB edasi , seda nagu rohkem tekib intensiivsust ja kui võistlushooaeg läheneb , siis muutuvad trennid nii-öelda võistlusspetsiifilisemaks . Et ilmselgelt sa pead kogu aeg natukene ei , aga nagu noh , hoidma seda ei , kiirustreeninguid ja asju üleval , 40%, et sul ei , nii-öelda ära ei ehk vajuks siis see kiiruslik pool , aga . käib see kõik , käib see rohkem nagu jooksu peal või ikkagi rulli peal või kuidas see käib ? no ikka ka teeme no, kõike , kõik. et õnneks on laskesuusatamine selline ala , kus saab väga palju erinevaid meetodeid kasutada . minule isiklikult meeldib väga joosta , jooksmise pealt kasutada igast treeninguid ja asju ja noh , muidugi rullsuusatamine on põhiline . ja mis me veel võib-olla matkame , teeme imitatsiooni keppidega mäest üles . kas imitatsioon on nagu selline natuke hambavalu ka , et see kuidagi on nagu nõme ka ? parmud söövad , sääsed söövad , kärbsed lendavad , ma kujutan ette , et see on päris paha . see on paha jah  väga ei meeldi . kunagi , kui me tegime võib-olla rohkem seda niimoodi intensiivset treeningutena kasutasime , nüüd me rohkem oleme jooksu peale üle läinud , aga siis me tegime imitatsiooni pealt tugevaid trenne ja ma ütleks , et see oli üks top rõvedamaid treeninguid . ma kujutan seda täitsa , ma kujutan väga selgelt seda ette , et see võib täpselt nii olla küll . kuule , aga jooksmine sulle tõepoolest meeldib ja suvel nägime sind ka ju kergejõustikuvõistlustel 1500 meetrit 4:36-ga . 38 oli . okei , 38 oli , ise ka protokolli vaatad , ära vaata , meelega ütlesin praegu valesti , 4:38 . ehk et kui sa vaatad seda numbrit , see on 4:38 , 1500 meetrit . Erki Noole näiteks sai vist karjääri parimaks , Talaans 2004 , 4:26 . Erki , ma vabandan , ma eksin , aga nii võis olla . põhimõtteliselt ikka päris hea hooga . Erki küll ei olnud 1500-st päris hea , ta oli kümme meetrit . ehk et sa 1500 suudad joosta väga hästi . 10 000 ma vaatasin , sa oled ka jooksnud . 44 pealt tulnud 40 , peaaegu 40 peale . 39 lõpp oli , 50 mingi 8 või 39 , 58 äkki oli siis . oli jah . et aga kui me vaatame . ja siis viimane kord oli 38 lõpp mingi ka . ehk sa oled tulnud 5 aastaga põhimõtteliselt . mina vaatasin ühest kord rahva suur jooksja . sa oled tulnud 5 aastaga 10 minutit alla 10 kilomeetris . päris paras ports . tead , see viimane võistlus oli ka omaette ooper , et pulli pärast tahtsime , noh , Indrek Vana jooksis siin on ju  kõva motivaator . tahtsime proovida , et prooviks 10 kilomeetri rekordit joosta ja ta ise uskus , et ma jooksen 37 minuti sisse . ja kõik need eelnevad jooksud , mis me olime teinud nii-öelda staadioni peal , võib-olla proovinud , tegime lõike ja asju proovisime . kõik lävede pulsi järgi olin võimeline jooksma 37 sisse , siis nagu minuti sisse . aga . aga kas Indrek oli sul seal vedajaks ka või ? ei olnud . ei olnud , ta jooksis oma asja . ta pani oma asja . ta pani oma asja . aga miks ta sulle vedajaks ei tulnud ? sest et ta tahab ka veel sporti nautida ja teha . okei , nii räägi edasi , väga huvitav . ja siis vot kuidagi jäi nagu arutamata see , kuidas taktikaliselt võib-olla joosta ja no tegelikult ausalt öeldes ma olen täitsa nagu toitu selle koha pealt . ma vahepeal vastan . ma väga ei jaga seda jooksumaailma ja . mul ei ole tossu kollektsiooni . mõtlen , et kui ma nüüd stardis panen täiega minema , vaatasin , et jõuan Batjuki kannul joosta . et mine tea , et äkki jõuan lõpuni Batjuki kannul joosta ja siis 2 kilomeetrit olin tal kannul ja siis hakkas raske . juba 2 kilomeetriga , jah ? siis hakkas raske . aga mis , aga jõudsid sa vaadata , mis sul pulsid tegid või mis sa tegid , kuidas sa ja siis järelikult sa jooksnud tol hetkel selle pulsi . ei , ma olin ikka täiesti üle ja ilmselt ma jooksingi ennast nagu totaalselt kinni niimoodi , et kuskil 3. kilomeetril mul oli juba nagu valus ja 7 oli minna ja 4. kilomeetriks ma sain aru , et mul hakkavad jalakrambid tekkima ja mul oli nii meeletult valus , et ma mõtlesin , et täiesti pekkis , ma pean maha tulema , ma ei suuda lõpuni joosta . ja siis ma mõtlesin , et appi 6 kilomeetrit on veel , ma ei saa maha tulla , esiteks , sest ma ei ole mitte kunagi lihtsalt maha tulnud võistlustelt , ühe korra olen tulnud , aga siis ma kukkusin  et nagu põhimõtte pärast me ei tohi juba maha tulla ja teine põhjus oli see , et see kuradi stardimaks nagu nii kallis . palju see oli siis ? 30 euri oli . 30 euri , muidugi , siis ei tule maha , muidugi , loomulikult . ja siis ma ketrasin seda kahte asja , et ma ei saa nagu selle kahe asja pärast maha tulla . ja siis ma lihtsalt jooksin ja korrutasin omale , et ma ei anna alla , ma ei anna alla , ma ei anna alla , ma lihtsalt nutsin ja jooksin ja siis ja
Ja siis läks mingi, et läks Leila luik või üks luik läks mööda. Need luik on tuvastada keeruline. Läks mööda, siis mõtlesin, et nii mine pekki, ma olen nüüd kolmas. Ma pean sellest kohast kinni hoidma, aga mul on nii valus. Äkki 2 kilometrit või 3 kilometrit oli lõpuni ja siis läks veel üks tüdruk mööda ja siis ma mõtlesin, et täiesti pekki, nüüd ma olen nagu 4. Ja ma üritasin tal kannul püsida ja ma mäletan, mul oli nii kuradi valus. Mul silme ees virvendus, mu jalad olid nagu puutükid all. Täiesti valust tuikasid ja aga ma üritasin seda nagu vahe ja ei samaks, ta jooksis must mööda vahe ja ei samaks, aga ma ei jõudnud. Ja, ei ja lõpetasid lõpuks selle võistu siis laistelugas? Neljandane. Ja ma jooksin ühe finishi joone ja need pildid, mis ma pärast nägin netis, komöödia. Seda on praegu üht naljaks rääkida, aga on see mõistlik tegelikult? Rat, ma ei tea. Vist ei olnud. Vist ei olnud. Mis Indrek pärast võttes, et oli seda vaja kõike teha niimoodi, kui sa tegid või ei olnud? Selles mõttes, et organism sai kõva pingutuse. See, et ma alla ei annud, kindlasti andis mulle nii-öelda tagasi side, nagu, et võib-olla edaspidi ka. Üks kõik, kui raske mul on, nii raske mul ilmselt mitte kunagi enam olema ei saa. Ja kui ma sellest nüüd ära taastusin, see võttis umbes nädal aega, kuni mu lihased lõpuks nagu liikuma hakkasid. 10 kilomeetri distantsi peale taastumine võttis nädal aega. No nädala pärast ma suutsin juba kükke teha kangiga, et nagu enne seda... Ometi sa olid ju enne treeninud ja kõik asjad teinud. Ma jooksin ennast lihtsalt nii katki. Pingutus on nii suur, 10 kilomeetri peale, tundub oli lühike distantsi. Ma jooksin ennast täitsa sõidiks. Ma jooksin sõidiks ennast, jah. Ma kõndisin auto juurde pärast niimoodi, et ma oleks mitu korda arvab, et käpuli käis, sest mu jalad lihtsalt ei liikunud. Ja see oli lihtsalt üks selline tavaline väikene rahvajooks põhimõtteliselt. Sa läksid sportlase ingi. Mul on hea meel, et ma ei saanud praegu punkti, sest ma arvasin valesti. Kus sa suusatad? Kas sa suudad ennast suusatada, sest nii sõid? Tead, suusatamine nats teine asi, vaad seal on nagu laskumised asjad, kus on mingigi taastusmoment, et ilmselgelt jah, rulli pealt nüüd suvel ma olen ka päris korduvalt sõitnud niimoodi, et silmes virvendab. Eks on neid momente olnud võistlustel ka, kus ma niimoodi pingutan. Sa suudad loomadega rääkida. Silmest on must ja vaevu näen neid raja ääri on ju, et aga lihtsalt see suusatamisel, mis ma olen tähelepanud, tähendab seda, et ma pean päris heas vormis olema, et ma suudaks niimoodi pingutada. Praegult siiani veel ei ole. See on hea märk. Just see hea märk. Korraks selle jooksu juurde, kui võtame näiteks Norrakas, Teresa Joo, paugutas 10 kilti staadioni peal. Oli natuke kui 30 minuti. 31 oli. 31-40 äkki oli või? Isegi nii. Okei, ikka. No ikkagist üli hea aeg. Saad sa nagu aru, kuidas see võib? Mulle lihtsalt pisikene tägi ees. Ma tõesti ei saa aru. Sa kirjeldasid praegu oma 10 kilometri jooksueks, sealt oli ikkagi veel 6,5 minutit aeg. See selleks, aga lihtsalt kui ma vaatan teda nagu, ta ülakeha, tal on nagu ülakehas ka meeletud nagu massi selles suhtes, et jooksed üldiselt siis nagu ei ole ülakehast nii. Temal peab olema ülakehas sellest, sest ta suusatab. Tal on vaja kätte jõuda. Ta on ikka nagu meeletult hea mootoriga ja see on kahtlematu, ta ongi lihtsalt talent, tegi pole öelda. Ma arvan, et sellistel asjadel uskumatud aega jooksis küll. Kui sa suusatad, siis sa oled 178-179 senti pikk, eks? Enam vähem nii. Selles maailmas ilmselt sa oled üle keskmise pikkusega. Ma arvan, et ta nii... Need rajad, kui ma vaatan, lihtsalt just visuaalselt, kui vaatan, et radu täna need kunstlume rajad enam, kunstlume rajad, et nad ei ole minu arust nagu väga pealmine kiht, ei ole liiga nagu kõva. Et sa nagu, et hästi palju sumbatakse sellise pudru sees. No see ka oleneb. Kas see teeb suu elu raskemaks ka või? Teeb, eks? Sul on ju selle võtetud kohe raskem sõita. Ma olen jah, nagu paras känna ämblik seal pudru sees. Ei koordineeri väga oma pikki jäsemid ära. Aga selles suhtes, et ma ei tea, ma ütleks, et on ikka pooleks kuskil. Tihti lugu, kui ongi väga-väga pudrune, siis maailmakarika etappidel vähemalt hoolitsetakse selle eest, et see rada jääks kõvaks, ehk siis pannakse soola. Et ta tõmbab kõvaks ja siis on minu jooks kõik tingimused tahatud. See kõva rada on öelda suur, jäin rada põhimõtteliselt. Nagu USA said, see oli. Ma lihtsalt tõlgendan. Kus teine asi, sa oli kõvasti pakast, kus sul hästi läks. Ja kohe teine asi. Sa suusatamise mingil hetkel. Ma arvan, et see on... See on see püss, kõik need muud jutud. Ma arvan, et on veits lihtsa kohe
turvalisem ikka. Kus mõtled, et nagu hirmu ei tunne, vaid, siis... vaid on kuskil mingid rajad, kus sa nagu ütled, et kurat, see on liiga paha, et siit ma ei taha, siit ma täiega julge ja need asjad. Ja 20% no, ütleks, jah. Ma arvan, et ma vist olen üle keskmise julgem lasku ja nii. Ja omal ajal siin Swedbanka etappidel murdnud usutamises sai suusakrossid kõik kinni pandud, kus ma võistlesin, et ma nagu sellest sõttes selle teadmisega, põhiasjad, ma alati lähen neid laskumisi asjad, ma saan hakkama ja mul ongi nagu päris hea tasakaali asjad, aga on neid momente, kus ma ikkagist nagu löön veidi põnnama, sest et... Ja läheb sahka ära. Läheb sahka ära, sest et võistus olukorras ikka jalad lähevad kangeks, tihti ei koordineeri ära neid kurve asju ja nüüd kas siin Rootsiski. Mul jälle oli oma jala krampide kädas, aga noh, sellest mootor kõik... On see nii seletus ka? Joots! Aga siia ma olen hakkama saanud ja noh, Rootsis sain ka hakkama, nii et... ma olen optimistlik. Aga põhimõtteliselt me võime siit välja lugeda selle, et... Raja profiil ja raja siis nii-öelda, kas ta on jäine või liiga pehmed, need mängivad ka rolli, et nagu kui on rada sõike jäine, siis sa hakkadki hoidma ennast nende lihastega, mida sa nagu üldiselt väga palju ei kasuta. Hoiad nagu pinges neid ja need krampi. Ja vastupidi on siis ka nagu liiga pehme rajaga, nagu siis, kus ma suudan ka ennast ka.